GD bheith an duine agus fáilte go dtí an chéad stad eile inniu tá mé gontaí Fermanagh agus bé muid ag siúil ar Culca agus tá sé darbanium Stairway to Heaven in Merla agus seo an céad am gcóla muid ag deanú iarachta ar an chruic a dheanú, so tá muid ag súil go mór leis, tá mé an seo le má bhain. Tá sí tá sketchy mini orthaí. Aber Giadich. Sí. Tá sketchy mini an seo a dheanú, so tá muid ag súil go mór leis, so ná ar ailen. Tá sé anna te ar an chasan seo agus tá daoine go leor an seo chomh maith. Bhí charchlós ann. Bhí sé 2 punt. Yeah? £5? £5. Bhí sé 2 punt. So bhí sé ceart go leor ach caithfidh tú siúla dheanú, so agus dótha tá sé ceart go leor le. Tá muid an seo le siúil, so sin ceart go leor lomsa ach tá sé anna te, so Tá sé te. yeah, there you go. See, tá géalaigh ag Tessa, so sin go hiontach ach Jesus anna te. Áireann Lonnie Madurai. Tá an chosan seo ceart go leor agus níl muid ar an boardwalk go fáil ach chuala muid go bhfuil sé ionta deachar, so tá muid ag súil go mór le feiceáil. Tá an roircanna ar an chosan seo go hiontach ar fad feic ar seo go hálíonn ar fad agus tá Tessa ann. Tá sí ag leor gur hair ties ní me cinse. Sin an boardwalk an bhfuil tú ré? Tá. Woo! Tá mé ag an staire inis. Feicfear an roirc ar mo chúil. Tá lách ann. Agus tá Tessa ar mé. Tá sé deanta agin inis. Feicfear an roirc, tá muid ar bar an creic inis agus I mo bhairil haon bhí sé ceart go leor. Ní raibh sé ró donna. Tá sé ceart go leor. Tá sé ceart go leor, yeah, so yeah. Wrong, sorry. No, you were right. Tá an ceart aici bhí an tríal seo ceart go leor. Ní raibh sé anna deachar ach ag an am cearna bhí uaireantá bhí sé like, you know, deachar go leor leis an like, nuair a bhí tú ar an chosan like the wooden path, like bhí sé deachar go leor nuair a bhí tú ar an chosan sin ach
Seacha sin le bhí sé carcalóir ar fad I mhhair léon. Anis támuid ar Baran Crick tá na ruachana go hionteach ar fad le feic ar seo. Fecar ahan rud an seo. Look. Agus tá sé ionteach siúnas chomáid le. Bí ag éisteach. Níl focail ar bí, níl rud ar bí. Chluistá. Sin go hionteach ar fad. Jana is few I mhhair léon chomáid, so yeah, definitely. Má tá spéis agat ag Drapadoriaach nó ag siúil, just yeah, seo Cundana Trail is far I County Fermanagh agus in Olú is dótha. So yeah, Jana. Bhfuilm coffee. Bhfuilm coffee, chomáid Tessa, yeah. Jeez, bhfuilm coffee fásta. So yeah. And Nish, Ben, would you go? Yeah, coffee all? Ta. Yeah, okay, yeah. Bhfuilm coffee. So yeah. Coffee again in ish, agus tá muid gol a bhaile chomáid, so gur míle mai agam as orach ar an Íseán seo, agus yeah, tíhí mé sibh a ríis ag an céad stad eile. Slán.